Maanna issinnerata nalaani aasaq ungasissutut misinnarsinnaavoq. Taamaattoq piffissami matumani aasamut sulinngiffeqarluni angalanissamut piareersarnerat ingerlaleruttorput. Immaqa takorluukkat angakkutut tamassa angalaallattaalereerput. Immaqa ilaat snescootererlutik angalalereersut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmut pulaartugut assigiinngeqisunik immaqalu ataqatigiissinnaasunik suliaqarput. Angalatitsivimmi Grønlands Rejsebureaumi angalanermut siunnersorti Arnannguaq Skifte Lynge, isiginnaartitsisartoq Connie Christoffersen, snescooterernermik nuannarisaqarluartoq Poul Due, tikilluaritsi. Qujan. Arnannguaq siullermik, ukioq mannamut angalaniartut piareersalernerat suliffissinni malunnarsereernerluni? Assigiinngiiaalaarput. Immaqa nunanut allanut angalarusuttut utaqqimaarnerupput ukulu nunatsinni angalassamaartut immaqa piareersimanerullutik massakkut inniminniinissaminnik. Connie, isiginnaartitsissusiaq Angakkussaq takuteqattaartussaavarsi, imarisaa naatsunnguamik oqaluttualaarsinnaaviuk? Inuttut pingaarneq pitunnermik ateqarpoq. Inuit qanga kristumiuneq eqqunneqanngikkallarmat pisimasoq saartinneqartoq, atuakkaminngaanneerpoq, Aviaq Johnstonip atuakkiaa Those Who Run in the Sky, Canadamioq. Tassa taanna pitunneq nunaqarfimmini angakkunngoriartortussaagami, taava aallarpoq tassa angakkunngorniarluni. Sarfigeqqikkumaarparput. Poul Due, snescooterernerumuna suna nuannersortarigaa? Assigiinngitsorujussuupput, soorlu pinnguarneq, tricks, soorlu sukuip ammukarneq, sivingasut aqqutiginikuunngisannik pissanganartoq imaluunniit qummukarneq, aqqutiginngisinikuunngisannik imaluunniit kammalaatinik motor aaqqissorluta, tamakkua assigiinngitsorpassuit aqqutigileq. Arnannguaq, ukioq manna angalanissamut inuit piareersarnerat ukiunit allanit allaanerunerluni? Allaaneruvoq. Malunnarpoq uku angalasartut ingammik feriefrirejsillit ukiut aallartiinnartut inniminniisupilussuanngortarput. Taanna oqareernittut nunanut allanut angalarusuttut utaqqimaarnera malunnarpoq. Taava nunanut kiattunukallattaani taanna atugaangaatsiarpoq. Ukioq manna tamakkununnga inniminniiniarneq uatsiulaarpasippaa? Immaqa siullermik oqaatigissavara Europami nunat arlallit nalunaareerput ukioq manna takornariaqartitsinermik ingerlatserusuppallaarnatik. Una aamma coronap nunaminnut eqqunneqannginnissaa anguniarsaralugu. Aamma tassami udenrigsministeriaqarfiup innersuussutiginngilai. Ila massakkut nunarsuup annerpaartaa rød zoneuvoq, aappalaartuuvoq. Taamaammat naluara qanoq ukioq manna ingerlajumaarnersoq. Suu, tassa aamma ullumi nunanut allanut ministeriaqarfik nalunaarpoq, nunanut allanut Danmarkimi angalanissaq inassutigineqanngikkallartoq. Connie, ilissi isiginnaartitsisartutut angalangaatsiartarassi pissutsit maanna atuuttut ilissinnut qanoq ippat? Tassa uagut aamma eqqugaavugut. Tassa Angakkussaq angallattussaagaluarparput. Taanna pinngitsuussaaq. Tassa maani takuteqattaaginnassavarput. Poul, illimmi ukioq manna angalanissamut pilersaarusioreerpit? Naa, umiatsiartarpunga siorna. Taanna atornerusumaq. Maanna aasamut sulinngiffeqarluni angalanissamut pilersaarusiuleruttortunut Arnannguaq illit qanoq siunnersuuteqarusussinnaavit? Nunanut allanut angalaniaraanni pitsaassaaq taakku nunat piumasaqaataasuunersut aammalu immaqa coronamik qanoq eqqugaaqqatiginersut malinnaaffiginissaat. Aamma nalunngilara soorlu sommerhusit Danmarkimiittut, Danmarkimiiginnarniaraanni ingerlarsugaatsialereersut. nalunngilara. Danmarkimukaannassagaanniluunniit immaqa siusinaarluni inniminniinissaq. Taanna eqqarsaatigisariaavoq. Danmark tamakkipajaarlugu sommerhus taakku ingerlarsulereerpat. Tassa maluginiakkagut malillugit, inuit internetteqarami ila inuit namminneq taakku inniminnernerusarpaat kisianni malinnaaffiginiarneritigut taanna malugivarput, ingerlarsortut. Qanoq assersuutigalugu nunatta Danmarkillu akornanni angalanerit eqqarsaatigissagaanni piffissap qanoq ilinerani billetsit nungoralersarpat? Aasaanerani ukua feriarfiunerpaasartut eqqarsaatigissagaanni. Nalinginnaasumik ingerlasuugaluarutta una aggustip aallaqqaataasioriartornissaq taanna siusinaangaatsiarluni pisiassaavoq. Ataasiakkaannguit sinneruttarput immaqa marsi april ingerlanerani. Kisianni massakkut naluarput qanoq ingerlassanersoq, qaammammiit qaammammut ingerlavugut aamma silarsuaq sungiusimanngilluinnagarput atuukkami uagutsinnut aamma. Asukiaq massakkut immaqa sungiupparput naluarput qaammatip tullia qanoq ikkumaarnersoq. Suu, tassa Arnannguup suleqataasalu immaqa sullittagaasa ilaat maanna takusaqarfigilaassavarput. Tassami sulinngiffeqarnermi nunatta avataanut angalanermik nuannarisallit siorna ippigiatungaatsiannguatsiaqaat pissutsilli suli nalorninartoqarlutik. Angalaleritoq Maniitsumi suleqatitta Paalu Møllerip naapisimaarpaa. Kiattunikkaangama imaluunniit feriaraangama sukujuaqqanik tigusarusuttaarama eqqaamassutissanik taava Gran Canariami aana Bulgariami. 25-nik ukiulik Kaasa Kreutzmannip sulinngiffeqarnini atorlugu nunanut kiattunut angalanissani nuannarisaraa. Kingullermillu november 2019-imi ikinngutini aappanilu ilagalugit Gran Canariamut angalavoq. Novemberiugaluartoq isummanni kianaarnerua, maani apereersutaaginnga 25 30 tungaanut kiakkami. Taamatut angalaneq 2017-imi Teneriffemi nammineq misileqqaarpaa. Feriarsinnaalluni iluarpoq soorlu Danmarkimuunnaanngikkaluartoq takusassat allaanerulaat periarfissaqarfigalugu. Nassaaruminarnerusut pisiariniarsarisarakkit mikisugalugit. Immaqa siullioriarmat. Kingullermillu sulinngiffeqarnermi angalareerluni angerlarnermi kinguninngua covid-19-ip kingunerisaanik nunarsuarmi angalaniarnerit allanngungaatsiarput. Tamanna Kaasa Kreutzmannimut aamma eqquivoq. 2019 tassa novembarimi uteratta uteqqammiinnarluta taanna nappaapilerpoq taava. Imatut pilersaaruteqavinngilaat kisianni paaseriaratsigu ukiut suli naanngitsoq coronaqartoq taava qanoq pilersaarunngiinnarnikuuvoq. Angalanermi pingaarutillit ilaat tassaasoq sillimmaserneq angalasaleqqaarnermini eqqumaffigisimanngilaa. Siullertigut siullermik feriartaleqqaarama, imaluunniit feriaqqaarama, forsikringeqarnikuunngilanga ilisimaqqissaannginnakkit taava naggataatigut ilannguttuaannarnikuuara taanna forsikring. Paasinikuugakku Facebookikkut allatigullu qanoq iluaqutaatigisinnaasoq taava. Taamaalissagaluarani annaassinnaagaa forsikringi taava. Iluaqutissartaa. Imaluunniit paasigakku aatsaat taava. Paasilluariarakku ilannguttalernikuu. 2020-mi nunanut allanut angalanissap killeqarnerani Maniitsup eqqaani asimiinneq atugarinerusimavaa. Tamanna aamma iluarisimaaraluarlugu ukiuni kingullerni ileqqorisarsimasani maqaasivaa. Ukiut tulleriit taamatut kiattuneeqattaarluni kiattuniinnani, soorunami aasarinnerani eqqarsarnalaarpoq soorlu. Immaqa taamaasimasinnaagaluarluta. Takorloornaqqajaalaartarluta. Tanngattualaassaaq. 2021 eqqarsaatigalugu aamma nunanut allanut angalanissamut pilersaarutit suli ungasipput. Coronami nunarsuarmi suli tuniluutsillugu sillimaniarneq pingaarneruvoq. Taamaakkaluartorli nunatsinni aamma sulinngiffeqarnerup atorluarneqarnissaa takorloorneqarpoq. Aasiit taamatullu Kalaallit Nunaanni taavalu immaqa kingullertigut asimiinneri aavarneri pilineri ilaaffigineq ajukkat ilaaffiginerullugit. angalanermut sillimmasiisarneq taanna sammeqqilaassavarput. Arnannguaq ilanngutassiami takuarput Kaasa Kreutzmannip angalanermut sillimmasiinermut eqqumanerulersimasoq, angalasartuni tamanna qanormita eqqumaffigineqartigisarpa? Ukiut kingullerni amerliartorput, taakkununnga eqqummaarissiartorput kalaallit aamma malunnartumik pisinerulerlutillu. Qujanartumik sorpassuartigut iluaqutaasinnaagami, piffissani nalinginnaasuni taanna rejseforsikringi. Sillimmatit qanoq assigiinngiiaartigippat? Ukua atorneqarnerpaajupput immaqa sygdomsafbestillingsforsikringi, tassa imaappoq angalanissap aallartinnginnerani napparsimaleriasaarnissamut imaluunniit ilaquttanik napparsimasoqaleriasaarnerani taamaatitsisinnaanermut. Taavalu rejseforsikringi, angalanerup iluani nammineq imminermut sillimmateqartitsineq, nunani allaniillundi nakorsiartariaqalernissamut, pisattat annaanerini imaluunniit arlaannik tunngasut. Poul, illimmi angalanermi sillimasertarneq atugarisarpiuk? Suu, taakku atortarpagut. Rejsebureauit taakku tunngasut. Aap. Aap, aap, taakku atortuartarpagut. Aap. Connie, ilissimi isiginnaartitsisartuni taamatut sillimmasiisarneq qanoq atortigisarpisiuk? Pinngitsoornani ilaareertarpoq, suliffitsinniikkami, taamaammat qujanartumik taanna atuutereertarpoq. Arnannguaq, nunatsinni nunattalu avataani angalanermi sillimmatit qanoq assigiinngitsigippat? Nunatsinni una soorlu eqqarsaatigalugu, pisariaqassusaa immaqa annikinneruvoq pissutigalugu sumiikkaluarutaluunniit nakorsiarsinnaavugut. Pakaasia tassami soorunami sillimmasersinnaavutit angalaninni pigisap tillinneqarnissaanut imaluunniit pakaasia tammarneqarnissaanut taakku matussusiisinnaakutsoorput. Nammineq aalajangigassaavoq taanna soorunami qanoq sillimmaserusutsiginerluni. Kisianni pingaartorujussuartut uanga isigivara nunanut allanut Danmarkiinnarmulluunniit angalanermi sillimmateqarnissaq. Taamatut sillimmatissamik pisinermi suut pisisut eqqumaffigisariaqarpai? Pingaartumik massakkut pissutsit eqqarsaatigalugit sillimmat pisiariniagaq imaluunniit pigeriigaq qanoq imaqarnersoq atuaqqissaarneqartariaqarpoq. Suna arlaannik eqqugaaguit suna iluaqutissartarineraa imaluunniit qanoq matussusigarinngisai ilisimasariaqarput. Tassa ima inuup nammineq akisussaaffigivaa pisiaq qanoq imaqarnersoq qulakkeerluassallugu. Taava aamma bilitsisitsilernermi aamma taamatut nassuianerit ingerlasarpat? Uagut sillimmatit tuniniakkagut nassuiaasiffigisinnaavagut, ilisimasaqarfigivagut. Soorlu assersuutigilaarsinnaavara europæiske rejseforsikringi ukiorpassuit tuniniarnikuusarput. Massakkut nunanut allanut ministeriaqarfimmiit innersuussutigineqanngitsut matussusiiffiginngilai rejseforsikringip. Tassa nammineq qanoq imaattoq. Tunaartassaqanngilatit nakorsiarnissamut imaluunniit allanut, coronamut tunngassutilimmik qimarngusariaqalissaguit akiliussinnaanngilatit taakkua rejseforsikringit. Inuk nammineq taava nammineq tassami aalajangiussooq ilumut aallarniarnerluni. Tassa una pinerunnguatsiarpoq nunanut allanut ministeriaqarfiup maannakkut inassutiginngimmagu. Suu. Nunanut allanut angalanissaq. Suu. Taamaammat sillimmatit. Suu. Matussusersinnaavoq. Suu. Kisianni akerliani sygdomsafbestillingsforsikringi novembarip aallaqqaataata kingorna pisiarineqarsimaguni taanna forsikringi matussusiisinnaavoq soorlu angalasinnaajunnaarnermi. Kisianni novembari sioqqullugu pisiarisimaguni coronamut tunngassutilimmik imaqannginnami taanna matussusiisinnaanngilaq. Taavalu aamma pingaarnertut immaqa angalaneq pisiareriigaq, soorlu timmisartuutileqatigiiffik imaluunniit angalanerup imaani arlaat konkursersimappat, akiliisinnaajunnaarsimappat forsikringip matussusersinnaanngilai. angalaneq suli sammeqqilaarallassavarput. Tassami sulinngiffeqarnermi nunatta avataanut angalanermi pissutaasartut assigiinngeqaat. Sunngiffimmi soqutigisaq aallaavigalugu angalaniartoq Qaqortumi suleqatitta Sika Frederiksenip naapisimaarpaa. Tassa misileraaneruvoq, ukua atornikuunngilakkaliinni tujuuluit. Qaqortumi nuersaanermik nuannarisallit ilagaat 67-inik ukiulik Puuti Høyer. Qaqortoq uaninngaanniit. Taava ilaa tunuaniittussaammat amerlasoorparparujussuit. Aamma taanna teknikki. Puutip Qallunaat Nunaanni nuersaanermik pikkorissarnermi peqataanissani siorna aalajangiukkaluarpaa. Maannali aallaassanerluni suli nalornivoq. Tassa soorlutut siornakkullu imaat. Nuersaanermik pikkorissarusuttarnikuugama imaluunniit arlaatigut højskole Qallunaat Nunaanniittut neqerooruteqartarmata nuannersuni. Tassa imminut immersorniarlunga uanga imaat. Pikkorissarusuttarpunga taamatut. Danmarkimi siorna aamma pikkorissaqataasamaaraluarnera covid-19 pissutigalugu taamaatinnartariaqarsimavaa. Siorna pisinnaanngimmat tassa imaat nunatsinniiginnarpugut. Taama oqartuaannaraanni. Kisianni aamma ajunngilara qujamasunnaqqaaraq, ornitassaagaluagut taamatut inissisimatillugit uagut nunatsinni imaat puullaaqqinata pisarpugut. Qujamasunnaqaaq taanna. Angalassagaangami sillimmateqartarnersoq apeqqutigaara. Tassa siornatigut eqqaamasarpara ima sillimmateqartarnikuuvunga. Taava siorna soqaavinnanga. Soorunami maannakkut eqqarsarnartorujussuuvoq pinngitsuunnani sillimmateqartariaqartunga. Soorlu aningaasat højskolemi pikkorissarnissannut aamma akiliitigisareernikuullugu taakku ukiut tullissaani tassa ima nakkarput. Tassa imaappoq uanga ukiut manna taakkua atiinnassavakka. Covid-19 Europami maannakkut suli tuniluuteqimmat Puutip angalanissanimita qanoq eqqarsaatigaa? Tassa suli taanna nalinartiva. Akiuussutimik pisinnaagimmi soorunami ima naammattoorsinnaagikku. Kisianni imatut aamma ulikkaartarami taakkua pikkorissarnerit. Tassa aallarusussinnaagaluarpunga kisianni nunatsinniiginnarnissara. Aamma nunatsinni nuannersorujussuugami imaat naasut, naatitassat, ila imaat peqaqaaq. Aamma tikeraartut allat nuannertaqimmata ima ilagilaarlugit. Tassa soqutigisat aallaavigalugit angalaniartut assigiinngiiaartarput ilai arsaattunik isiginnaariakaasarput Premier Leagueriarlutik ilai soorlu Puutillu aatsaannguaq takusarput nuersaanermik pikkorissariarusukkaluarpoq. Soqutigisat aallaavigalugit angalaniartut sullitassinnik qanormita takussaatigisarpat? Uanga massakkut nalilissagukku, massakkut takussaasorinngilakka aamma tamakkua pilersaarusiortartut nunani allani imaluunniit nunatta iluani aamma tamakkua eqqugaagamik pilersaarusiorsinnaannginnamik una katersuussinnaanermut killigititat eqqarsaatigalugit. Takussaanngillat imatut. Aamma angalanerit ilai eqimattakkaarluni pisarput. Taamatut eqimattakkaarluni angalaniarluni piareersarnerit maannamut qanormita malunnartigippat? Piareersaateqangaatsiarpugut assigiinngitsunik aamma tassami una sillimaffigisariaqaratsigu nunatta iluani angalanerunissaq. Imaattoq. Tassa siornatut issaguni eqimattakkaarlutik, eqimattat annikitsukkaat immaqa nunatta iluani angalasoqassagunnarsiuk taamatut. Taava nunatta sukutsitaamata siorna eqqarsaatigigutsigu staycationimik taanna taajugaat nunatsinniiginnarluni feriarnermi angallattoqaaluppasippoq. Sumut angallattoqarneruppasippa? Ilulissat Kujataalu. Kisianni aamma ungasinnerumaanut angalasoqangaatsiarpoq. Inuit immaqa sinnattoriuarnikuusatik ilaasa anguaat nunatta iluani, nunatsinni takorusutatik. Taamaalillutik anguaat. Aamma massakkut piffissatsialaavoq taamaaliornissamut. Soorlu immaqa avannaamiut savaateqarfinni takusimanngitsut. Suu. Imaluunniit qimmeqarfinniissimanngitsut. Taamatut. Maannagaarmi takuneqarsinnaanerluni angalanerit amerlanersaasumut angalanerussanersoq nunatsinniiginnarniarpasippoq imaluunniit nunanut allanut taakku agguataarsimanera maanna takuneqarsinnaalereernerluni. Iluamik massakkut agguataarnerit takujuminaappoq, takusinnaanngikkallarpagut kisianni naatsorsuutigisinnaavara nunatsinniiginnarlutik, imatut qallunaatut taasarpagut turist i eget land. Taakkua amerlassapput ukiunut allanut sanilliullugit. Ilimagivara. Aamma siorna tassami, siorna takoreeratsigu taanna tassami aamma ukua nunatsinni ukua turisteqarnikkut suliaqartut annaasaqangaatsiartut aamma taamaalillutik tapersersorsinnaassagatsigu nammineq angallakkutta nunatta iluani. Soorlu suat tungaanut, soorlu qimattut mikisut taakku eqqarsaatigalugit, taatsiakkatit, soorlu suat tungaanut angalanissaq maannamut pilersaarusiorpisi? Nalinginnaanerpaasut soorlu assersuutigiinnarlugu Nuummiit Sisimiunut, Nuummiit Ilulissanut, Nuummiit Kujataanut assigiinngitsut piareersarujussuupput assigiinngitsut tamakkua. Kisianni aamma taakku saniatigut inuit nammineq kissaataat malillugit, siorna suleqatigiilluangaatsiarpugut, timmisartuutileqatigiiffiit taavalu hotelit suleqatigalugit, kusanartorujussuarnik akinik unammillersinnaasunik peqarluta. Tassa maanna angalanissamut pilersaarusiorniarnerit immaqa ingerlaleruttormat imaluunniit eqqarsaatit ingerlarsortorujussuupput immaqa arlalinnik angalaniartunut maanna uuma sammisap naalernerani qanoq siunnersuerusussinnaavit? Tassa aatsaannguaq oqarnittut immaqa sinnattorujuaannarsimagukkut Tasiilaq takuniarlugu alakkarniaruk ilaa tassami. Taanna nunatsinni nunaqqatigut aamma tapersersorlugit, periarfissatsialaavoq piffissatsialaallunilu massakkut. Isiginnaartitsissusiaq Angakkussaq matoqqasumik ippassaq takuteqqaarneqarpoq. Maannalu tassa takutinneqaqattaartussanngorluni. Connie, ippassaq taamatut matoqqasumik takuteqqaarnera qanormita ingerlava? Isumaga malillugu ingerlalluarpoq. Isiginnaartoqarluni aamma iluarnermik, nukinnik tunisisaarami isiginnaartitsilluni assut pissatsisimaarnarpoq, aalassassimaarnarlunilu. Tassa oqaluttuaq Akilinermiup oqaluttualiarigaa taanna aallaqqaasiummi eqqaatsiarpat. Taamaakkami tassa uuma isiginnaartitsissusiap Angakkussap suliarinerani Akilinermiut suleqatigineqarput. Taanna pilersikkiartornerani suleqatigiinnersoq qanormita ippa? Tassa una atuagaq Those Who Run in the Sky, Aviaq Johnsonip atuakkiaa, tunngavigalugu isiginnaagassiaq ilitsersuisup Patty Shaughnessy Canadamiup isiginnaagassianngorlugu allappaa, tulluarsarlugu. Imatut toqqaannaqqissaartumik atuakkiortoq suleqatiginngilarput isiginnaagassianngortitsinerani, isiginnaagassianngornerani. Taassuma Canadamiup tuluttut allappaa, taava uagut isiginnaartitsisartut kalaallisuunngortipparput. Taavalu tassa tulluarsarlugu isiginnaagassiamut. Tassa naggueqatitta Aviaq Johnstonip atuakkiaa taanna Those Who Run in the Sky aallaavigalugu taassuma oqaluttuaa arlaatigut illit ilisarsiffigiviuk soorlu nammineq oqaluttuatoqaatigut eqqarsaatigalugit? Ilaana, ilisarnartoqaaluppoq. Ataaseq assersuutigiinnarsinnaavara soorlu uagut aamma meeraallutali upperivarput arsarnerit, arsartartut, tassa toqoreersut siuligut tassa arsarnerniittut, tassa taakkua arsaattartut. Aamma tassaniippoq atuakkami. Assigiinngitsorpassuupput ilisarnartut kisianni tassa taanna assersuutigiinnarpara. Suna kingullermik arsaattupilorujussuupput, arsarneqaqattaartorujussuummata. Suu. Arnannguaq illimmi isiginnaartitsinerit soqutigisarpigit? Assorujussuaq, sapinngisara tamaat saqqummiunneqartartut assut takorusuttarpakka. Unami angakkussaq qanoq pilersaarfigiviuk? Qilanaarinikuuara aamma bilitsisereernikuuvunga. Tusaamalerakku paasiniapallannikuuara qassininngaanniit ukiulinneq naleqqunnersoq. Panigalu isiginnaariartaratta tamakkuninnga. Poul, illimmi isiginnaartitsinerit alakkartarpigit? Naa, ajoraluartumik naamik. Ulapittarnermut sukujunnaq taava suliffinni ulapittuaannarpunga. Aap. Connie, tassa piffissarujussuaq atorlugu una piareersarnikuuarsi suliaq allanut takutissinnaanngorlugu maanna piareerlugu qanoq misiginerpa? Kiisami taamatut oqassaanga. Sivitsorami, oktoberimili suliarilerparput. Tassa aamma angalaneq eqqarsaatigalugu erseqqissaatigissavara, isiginnaagassiat arlallit nunanut allanut nunani allani takutinneqartussaagaluit taamaatiinnarneqarnikuupput. Kisianni una nunatsinni angallattussaagaluarparput. Kisianni allamik peqquteqarluta taamaatiinnarnikuuvoq angallannissaa. Ja. Piffissamimi allamik takutinneqarsinnaanera takorloorneqarsinnaanerluni una, tassami oqaluttuaq agguaqatigiit oqaluttuatoqaatitsinnut sammisorujussuummik immaqa sineriammi aamma ilisarsiffigineqarsinnaasoq. Neriuppugut, tassa massakkut nalunngisatsitut angalaniarneq nalunartumik inissisimavoq. Neriooqaanga uanga takutikkumaarlutigu aamma ilimaginngajassinnaavat takutikkumaarlutigu illoqarfinni allani nunatsinni. Una eqqartugarput qanoq isiginnaartitsissutigineqarnersoq maanna takulaassavarput. Tassami angakkussaq tusagassiorfinnut takutinneqarmat suleqaterput Peggy P. Kleist najuppoq. Ukua isiginnaartitsisartut isiginnaagassiaq angakkussaq maani ippassaq pingasunngornermi takuteqqaarpaat. Nuann' aappassaani isiginnaagassiami ilaalluni. Aamma immaqa inuit qilanaarutissaanni takutitissaqalaarluni nuannertuaannarpoq. Aamma isiginnaartoqarluni malunnarpoq, tunniusserusunni taanna annertunerujussuusoq. Ataata, puisinniarnerit iluatsippoq. Anersaat ikiorpaatigut. Isiginnaagassiarmi inuusuttuaqqanoortuusoq tassa atuagaq nersornaaserneqarsimasoq Those Who Run in the Sky-mik taaguuteqartoq aallaavigalugu isiginnaagassiaavoq. Nunavummi Igluulimmeersoq Aviaq Johnston atuakkiortuulluni. Pingasut naammapput. Suu. Oqaluttuami angut inuusuttoq angakkussaq pitunneq pingaarnertut inuttaavoq. Isiginnaagassiamimi anersaat silarsuaanni angalanera pissaaneqalernerminullu ilinniarnera naggataatigullu anersaat silarsuaanni unammillernartorsiornera takutitassiarineqarpoq. Taava assigiinngitsukujuit takutitagut oqaluttuat assigiinngitsut makkua tassa Canadaminngaanneerput, imaattoq tamakkua missionærit tikinnginnerani immaqa inuuneq oqaluttuariniarlugu una isiginnaagassiaq pilersinneqarnikuuvoq. Isiginnaartitsisartut uku arlalinnik inuttaaffeqarlutik takutitsipput. Uanga isiginnaagassiami pitunniuvunga, inuttat pingaarneq. Tassa inuttaaffigaakka anaanaq, pitunnerup anaanaa, taavalu aamma angakkorsuatartoq. Uanga inuttaaffikka marluupput, pingaarnerit, aappaa siulleq Saima, inuttat pingaarnermut, pitunnermut asannittoq. Taava inuttara aappaa Terianniaq. Tassa pitunnip toornaa. timerput atorlugu inuttatsinnut pulaniarsinnaavugut, soorlu utoqqaasaarniaruma qanoq nipeqassuunga, qanoq isikkoqassuunga. Taakku unamminarlutik kisianni aamma nuannertorujuupput. Isiginnaagassiaq oktoberimili piareersarneqalerpoq. Isiginnaagassiamilu aallaqqaataaniilli isiginnaartitsisaq Maj-Britt Bech ilaavoq. Toqukkulli qimagunneratigut isiginnaartitsisussat nikittariaqalersimapput. Ajoraluartumik taamatut pisoqarpoq, maqaasinarpoq, kisianni ullut tamaasa eqqarsaatitsinniittarpoq, ilaateqarput. Taamaammat qanoq, malitassaqarpunga imaannaanngitsumik, kisianni tassa suliaralugu pikkunarpoq, kisianni aamma nuannerpoq. Naallu oqaluttuap isiginnaagassianngortinnissaa unammillernarsimagaluartoq. Well, I feel that this has been a very unique Isiginnaagassiami ilitsersuisuusoq Canadamiu Paddy Shaughnessy ukiut qulit kingulliit sulinerminut atatillugu nunatsinnukallattaasarpoq. Tartu suli uumavoq. Illit nassaarisinnaavat. Atuakkiarlu aallaavigalugu isiginnaagassiaq kusanartumik asseqanngitsumillu takuteqqaarneqarmat nalilerpaa. Isiginnaagassiarlu pissarsiaqaataalluarsinnaasoq isiginnaartitsinermi peqataasoq oqarpoq. Oqaluttuaq nuannersoq. Uatsinnut kalaallit kulturitsinnut assingusoq, assingusorujussuaq angakkut assigiinngitsut toornat pillugit pissarsiaqarnarsinnaalluni takutallassinnaallugu qanga qanoq inuusimanersugut. Saima, uteruma katikkumaarpugut. Utaqqissavakkit, ernik, maaniinnginnarit. Uteqqikkumaarpunga. Arnannguaq isiginnaagassarsi pissanganarsiallit. Suu, nuannerunaqaaq. Kauni, tassa una oqaluttuaq tuluttut qulequtaqarluni suliarineqaqqaarpoq. Tassa nutsernerani suleqataavutit, suliaq taanna qanoq ippa? Pikkunaqaaq, suliaralugu, tuluttut allanneqarnikuugamimi. Kalaallisuunngortinniarnera ilaannikkut pikkunartorsiorfiusarpoq. Kisianni isiginnaagassialerinermi misilittagaqarfigereerlugu taavalu soorunami ikioqatigiilluta isiginnaartitsisartoqatikkalu taakku aamma tuluttut pikkorissorsuugamik, aaqqipparput, iluatsippoq. Tassa angakkussarnerup silarsuaani pisunut inuttaalluni qanoq ippa isiginnaartitsisartut maanna ukiut arlalinngorakkit assigiinngitsullu inuttaaffigisarlugit. Angakkussarnerup silarsuaani inuttaani qanormita ippa? Nuanneqaaq, piviusorsiorpallaarnani, taavalu uani anersaaq soorlu silarsuaaniilluni pissanganartarnermik, taavalu soorlu terianniaq inuttaaffiga, timikkut pinnguaralugu, pulaffigalugu, taava uumasut allat assigiinngitsut aamma tassani ilaagamik nuannersorujussuuvoq. Naggueqatigullu oqaluttuatoqaatigut eqqarsaatigalugit nammineq ilisimatitigut illit una aamma oqaluttuaq arlaatigut ilikkagaqarfigiviuk? Suu, ilaatigut oqaluttuat soorlu tusarnikuunngisakka, paasivakka, taamaattoqartoq. Ilaatigut ilisarnaraluarlutik kisianni taakkua oqaluttuaataat allaanerulaalaartut ilikkarpakka, nuanneqaaq. Oqaluttuatoqaatitsinni tassa aamma tusartarparput, unnia angakkunngorniat aqqusaartagaat tataassinnaasunut, isiginnaartitsinermut tamakku takutinniarnerat qanormita issimava? Eqqarsaatigalugu una isiginnaagassiaq qulileereersimasunut isiginnaagassiaavoq. Taanna nalimmassarniarnera nalornissutigilaarnikuuarput, ersinarpallaarnersoq, imaluunniit qanoq ersinartigissaagut, tassa taanna apeqquseqattaalaarnikorujussuuarput. Kisianni neriuppunga ersinarpallaanngitsoq, soorlumi aamma ajorunanngitsoq. Taava aamma uunga isiginnaartitsissusiamut atisat atukkasi naleqqussarlugit suliarineqarnikuupput, taakku suliarinerat qanormita issimava? Una isiginnaagassiaq aamma immaqa isiginnaagassianut allanut naleqqiullugu allaanerulaarpoq, allaanerussutigivaa atisagut taarsinngivippagut, isiginnaagassiat tamaat tassa taakkua atuinnaavippagut. Scenemiiginnangajallutalu, taamaallaat scenip tunuatigut pisuppugut soorlu ataasiarluta. Taavalu atortoqarnata isiginnaartitsivimmi taamaallaat, taanna uanga imaat teriannianngoraangama taanna atortorivara. Imatut soorlu nerrivilersunngilagut, taamaammat atisat taakkua tulluarput ajunngillat. Takutsiarparput soorlu atisassi Atsipaavi Amerna atortulersorneqarsimapput. Oqaluttuamik qanoq tulluarsagaapput taakkua atisat atukkasi? Tassa atisalerisorput Camilla Nielsen tassaniippoq. Taava taassuma takusarpai aamma tunuliaquterput taanna skærmi atoratsigu assitalersuillunilu, qulliit qanoq innersut, tulluarsorinerlugit takusarpai, atisagut atiteriarlugit. Aa, immaqa uani tulluarpallaanngillat imaluunniit ukua tulluarnerupput. Tassa isiginnaagassiat tamarmik taamatut suliarineqartarput. Taava tassa maanna takuteqattaarnera ingerlaartussanngorpoq ammasumik. Taanna qanoq sivisutigisumik maannamiit taava ingerlatissavisiuk? Tassa ullumikkut takutinngilarput, ippassaq takuteqqaarnikuugatsigu. Taava aqaguminngaanniit tallimanngorneq arfininngorneq sapaallu. Taavalu weekendip tulliani aamma takutissavarput. Tassa billetsisinikunut taakkununnga inuit 50 isiginnaariarsinnaapput. Taava taassuma saniatigut atuarfinni aamma takuteqattaartussaavarput. Kingulleq takutitsiffissarput februaarip arfineq-aappaaniuvoq. Taavalu aamma eqqaatsiarpat. Sumiiffinni arlalinni apisimaleriarmat apummut qujamasuttunut ilaannguatsiarput qamuteraalattartut, snescooterertartut, Poul Due, peqatigiiffimmi qamutini ilaasortaaqataalu aammalu sineriammi snescooterertartut. Poul Due, Nuummi qamuteraalattartut peqatigiiffianni qamutini aallarneeqataallutillu siulersuisuni ilaasortaavutit. Maanna qanoq ilaasortaqartigivisi? Ukua ukiut kingulliit immaqa 100 qaangertarpagut ilaasortat ukiumut. Qanoq ukioqartarpa, inuusuttuaraaneruppat imaluunniit inuusukkaajuneruppat qanoq agguataarsimavisi? Tassa nikingasorujussuuvoq aamma utoqqartaqarpugut, 70-inik, 76-inik ukiulik ilaasortaavoq aamma taanna snescooterertarpoq. Tassa maanna ukiuunerani maani Nuummi qamuteraalannik angalanersi qanga aallartippa? 2000 nalaani kammagiilluta snescootertaratta. Taava naapittarattaarluta taamalik aamma allamik snescooterklubbeqarnikuuvoq. Kisianni taanna susoqarpiarnani. Taava 2003 apuukkat, Lars Boris ornikkamitsigu snescooterklubbimi nutaamik sanarusulluni. Taava siullerpaamik uanga pilerivallaanngikkaluarpara, taava akuerivara, taava ilannguppugut tassunga hallimi sanalluta klubbitsinni tamakkuninnga. Taava maanna ilaasortassinni nukarlersassi qassit missaanni ukioqarpat? Tassa arfineq missaani. Tassa assit aamma takutilaajutaa maannakkut oqaluttuartilaassagatsigu, tassa assit sarsuatilaajutaa, tassa aajuna Nuup eqqaani prammi ajattarlugu ingerlaarpusi snescooteriarlusi, sumiinnikuususi una ukunani assini? Kangerluarsunnguaq ilaanni qerineq ajorami, sikuneq ajorami. Taava ukua prammi atortarpagut ikaarsutigalugit. Taava Facebookikkut immitsinnut kalersiisarpugut kikkut piumappat taava Ilaasortanik kisimik ikaarsinnaapput. Taava aamma atortorissaarutit ukua lavinebiberi soorlu apummik sisoortoqassapput pinngitsoorput taakku nassartariaqarpaat. Atunngikkunikku taava ilaasinnaanngillat. Ikaarsinnaanngillat. Tassa sillimaniarneq eqqarsaatigalugu taanna uterfigeqqilaarumaarparput aallakaatitap naalernerani aamma atortunik takutitsilaarumaaratta. Aamma nunatsinniinnaanngitsoq snescootererlutit angalasarputit. Nunatta avataani snescooteriarnikuuvutit. Suu, Canadamiinnikuuvunga pingasoriarlunga. Ukiut siullerpaat immaqa 2013 eqqaamasakka malillugit. Taava aamma 2016 aamma 17-imilu. Marloriarlunga Revelstokemiinnikuuvunga kammalaatikkalaarlunga. Taava 17-imi imaattumiippugut, qanormaanna, Whistler. Assigiinngitsunik takusinnaavarput orpeqartoq ukua assit isiginnaakkagut. Qanoq ippa taamatut orpiit akunngisigut snescooterinik ingerlaarluni? Nuannersorujussuuvoq. Taakani anoreqarneq ajorami ammuinnaq nittaattarami. Taava apu itisorujussuanngortarami assorsuutigalugu ulloq ataaseq snescooterip taava ullumut tulliani iterpugut taava qummukaqqilluta ilimaginngivillugu taama apitigisimasoq sunaaffa halvanden meter aput nutaaq. Tassa nuannarisarpoq apu nutaaq itisoq. Aap, aput aqittoq taamatut teqqalasinnaasoq aqqutigalugu qanoq innerusarami? Soorlu pinnguarusikkaanni soorlu trick, sangusaarneri, aamma ammukarneri, taava sangusariarluni qummukaqqinneq. Tassa tamakku assigiinngitsorujussuusoq susinnaasaq. Tassani Canadami takusarsimasassinni snescooterneq qanormita atugaatigiva? Atuasorujussuuvoq, kisianni soorlu maaniittut kammagiit arlalillit naapisimaartartut taamatut. Snescooterit taakku maani atortakkassinni allaaneruppat imaluunniit assigiipajaarpat? Assigiipajaarpat. Kisianni taakani aamma amerlasuut snescooterit turbolersortarpaat, totakti, firetakti. Kisianni akisulaartorujussuuvoq tamakku. Taamaappamik sukkasoorujussuanngortarsimassapput. Ukua snescooterit qaqqani atortakkagut sukkavallaanngikkaluarput, kisianni soorlu qummukarniaat nukittusoorujussuuvoq. Soorlu nalunngilarput maani Quassussuarmi snescooterertartut qamutit taanna illuuteqarpusi snescooterit uninngaffigisinnaasaanik. Taava sumut ingerlanerusarpisi maani piffissami? Soorlu taanna programmi apeqqutaasarpoq pikkorissuppallaanngitsut ikaarsinnaannginnamik. Taava maani qanitsumik nunalaani qanitsumik angalaartarpaat pinnguarlutik. Taava ammukarfeqaraluarpugut kisianni taakku aamma arfineq-pingasut 12 nalaani kisimi taanna ammukarfigineqarnikuuvoq inuit. Tassa innarsuinnarpoq. Aap. Savingasorujussuartariaqassaaq. Joo. Aap. Tassa aamma snescooterit Sisimiuni atugaasorujussuupput, assitigut tamanna erniinnannguaq takussavarput. Meeqqaniit inersimasunut arnaangutillu allaqatigeeriarlutik asiaqatigiittarput. Sisimiut suleqaterput Ole Petersen sapaatip akunnera kingulleq asiartunut ilaavoq. Snescooterinik angalaartarneq paasisassarsiorfigilaarniarlugu sapaatiummat illoqarfimmiit kangimukarluta nunap timaanut aallaannaqaagut Nuka Olsen aquttoralugu. Aqqutaani snescootereqaaluppoq kangimukaasut kimmukaasullu. Sisoraatinik sangusaartartut sisorartarfiat aqqusaaratsigu takuneqarsinnaavoq amerlasuut snescootererlutik tamaanngarsimasut. Kangimut ingerlaqqikkatta aqqutaani snescootererpaaluit suli takussaapput. Qerrortusermiut Majoriaata qatsinnersaanut pigatta tamaaniipput inuppaalunnguit. Una aqqutissaatillugu niltiorukku illuaraanut unnuiartortarpugut. Weekendi pisinnaatilluta apeeriarlugit ilaasarpugut. Taava tallimanngornermi aallarutta sapaammi uterluta. Kangerluarsuk Tulliup qinngua suli sikusimanngimmat angalaartut ilai tamaanga killiinnarsimapput. Ukigatta sikujarnerulaaraluarpoq kisianni massakkut sikuniarnera immaqa nillerpallaarsimannginnami imaq. Aamma sila kiattarnermi mannguttaqattaarami aamma. Muuna oqaluttuarpoq meeraagallaramilli ataatami snescooterinik angalaaruttarsimagaatik, taamaammallu snescooterinik angalaartarneq takornartarinngilara, massakkullu nammineq snescootereqarpoq. Immaqa angalaarneq nuannarinermi ataatamut tunerusussimallunga. Paamiuni atuarlunga sianerpoq: Arnaq snescooterersiakkit paatsoorama assut. Uanga paatsuungaarama, aap illit. Aa, tassalu aallaqqallunga. Tassa angerlarnissaq erininannguarsi atuaraluarlunga. Kingorna angerlarama tassa angalaartuaannangajappunga. Najannguaq ilaasuuginnarluni snescootereqataasareersimanerarpoq. Decembarimili nammineq snescootereqalerluni. Nammineerlunga snescootereerusuttarama ilaasuuginnarnanga, ilaasuuginnarluni pikkunaattarnermi. Eqqarsaatiginikuunngilara soorlu pikkunaannersoq, kisianni nammineq aqulluni nuannernerugami. Snescooterit angalasut amerlanermik aqqutaa ilaatigut tingalukaarnartoqartaqaaq, ilaasalu sukkalisaarpallaaratik ingerlavigisarpaat. Nuannerivallaannginnakku aamma taamatut tingalukaaruusaarluni. Eqqissiviilluni ingerlalluni iluarnerusarami. Nuannerisorujussuuara snescootererlunga. Qaalluitsinarpallaanngippat ilaarusunnerusarpunga. Snescootereqatigiittartut Messengerikkut gruppeqartarnerarpaat. Qaqugu kikkut aallalernersut isumaqatigiittarput tatsimi naapissallutik. Aneeriartut, kaffisoriartut. Taamatut gruppikkaarpasittarput. Aajuku ataatsimoorsimagunartut. Uunga angalaassaagut, Narsami angalaassaagut soorlu ikkussisarput isikkivimmut, taava ilaanni unnukkut. Soorlu silagitsillugu ullorissani alakkaarusuttarpugut maanga isikkivimmut. Ataatsimoorniutaa oqaluttuaqattaarlutalu, illaqattaarlutalu, ersinartulersaalaarlutalu. Sisimiut timaattungaat nunatarujussuaqarami angalaarfissaqaqimmat snescooterertartut pinngortitamiinneq nuannarilluinnagaraat. Pinngortitaq nuannertorujussuaq angalaarfigilugu. Ingapoq issillualeraangat sikusimatilluni aamma ingerlavissat allat amerlanerusut aqqusaartulertaratsigit nuannertorujussuaq. Pinngortitarsuarput kusanaraluaqisoq aamma peqqarniissinnaasunik misigeqarfiusinnaasarpoq. Tassami upernalernerani aput ilaatigut sisoorsinnaasarpoq Navianilermik kinguneqartumik. Aajuna Pouli assigiinngitsunik sillimaniarnermut atortunik nassataqarpoq. Siullermik una nammattagaq aappaluttoq maannakkut takutilaassavarput, nipiliulaarsinnaavoq, kisianni tassa aput sisooriataassagaluarpat atortoq Pouli nassuiaqqaalaartagukku. Aap, una nammattagaq batteriitortuuvoq una, uunga ikissavarput. Ukua allat nammattakkat kassitortuupput imaluunniit silaannaq naqitsinneqartoq. Una allaatigut imaat pullannikuugaanni, elektronikkikkut iluaniippoq soorlu 5 minut qaangiuppat sisoorfigitissimagaanni, aput ataaniikkaanni. Taava una pullaqqareerluni pullaartarpoq. Taava aput ataani matuussaasimagaanni taava iluatigalugu pullaartarpoq, taava anersaartornera immaqa iluaqutiginngorsinnaavoq taanna, soorlu qaarusuusannguaqalerluni. Ja, ja. Aap. Ukua ilai pullaqqajuaannartarput, taava aput ataani anersaartorneq. Soorlu sikunngorsinnaammat eqqaani. Taava anersaartorneq taanna sivasuallaanngitsumik immaqa 20 minut, halv time annerpaamik, aappaa immaqa 1 time. Apeqqutaalaarpoq qanoq issitsiginersoq aamma sikunnissaa eqqarsaatigalugu. Kulilt taanna pissutaagami. Aap. Tassa ilaasortasi tamakkuninnga atuinissamut Pikkorissartarpit soorlu qanittunnguami aputip sisooratarsinnaaneranut pikkorissaaneq ingerlapparsi. Taamatut pikkorissaaneq qanoq ingerlatikulaartigisarpisigit? Ukua ukiut kingulliit ukiut tamaasa ilaasortatsinni pikkorissartarpugut piumasunut. Taava kalerriisarpugut nalunngisannik tamakkuninnga. Ilikkarnikuusut. Ilai Norgemi, Finlandimi, Sverigemi ilikkarnikuupput aamma Canadami. Taamatut pikkorissaanissaq qanormita soqutigineqartigisarpat? 2017 kammalaaterput mattuussaagami sisoorfigitissimalluni qimagukkami taava taanna kingunerisaanik inuit taanna imminut sillimalerusulernikuupput. Aamma ukua nammattakkat saniatigut assigiinngitsunik atortoqarpai ukua ikkuttakkat taanna nassuialaartugukku aamma apumik sisoorfigiteqatarsinnaanermut atortuunguatsiarpoq. Ja. Una ungima atortuusaq. Qarlippaa silataaniittarpoq kavai iluani. Taava ikumatittarparput uani transmit, soorlu radiosignalimik nassiussisartoq. Taava qassit procentinik batteriinik imaattoq tamakkua assigiinngitsorpassuit takutittarpaat. Taava ujarlilertoqassappat ataaseq tigutissimappat taava nikitsissinnaavarput ujartunngortillugu. Taava taassuma aput ataaniit uilersinnaavarput nikiseriarlugu taava ugguuna takusinnaavarput qassit meteriunersoq taamatut pajaarneq. Taava soorlu killormut saakkutta soorunami kisiat assut annertunngorsuuvoq. Joo. Tassa ujaasineq immaqa sivikillisissinnaavaa naneqarnissaa. Aap. Siusinnerusunngortillugu. Suu. Taava aamma una takutilaartuugutsigu, tassa sila alianaakkaluariarluni aamma sorianngitsoq persileriataarsinnaasarpoq, putsileriataarsinnaasarpoq. Taava una illit aamma atortorisakkavit ilaa tassa, ja, sillimaniarnermut atortoq. Uanga sillimanermut isuma tassami pilerineruakku. Una soorlu silarloriataassappat GPS-eq. Atorlugu malissinnaavat qanorluunniit silarlukkaluarpat taamatut, tassami. Misilinnikuuarput kammalaatit pingasuulluta maanngaanniit timmiannguani Qeqqata una eqqaani. Taakkunanngaarluta 5-10 meterimik kisimi takusaqarsinnaalluta. Taava una atorlugu aqqut atornikuusarput, atoqqissaarlugu malipparput. Taava aamma aajukua attaveqarnermut atortut soorlu Iridium-telefonit ullutsinni ima mikitigisinnaapput, takkuteqqaaramik telefonerujussuugaluaramik. Suu. Aap. Taava mikitigisinnaapput. Taava aamma aajuna VHF radio aamma, aap, nassatarineqarsinnaasoq. Suu. Uani nammattaartuni CD-anik atortarparput soorlu uunga. Aamma højttaleritigut una atortuugami. Taava uuma nammattakkap aappaluttup imarisaasa ilaat aajuna nivaataq nammattakkap iluaniissinnaavoq poortorneqarluni inikittuararsuanngorluni. Aap. Tassa apumik sisoorfigiteriataassagaluaraanni imaluunniit ujaaseqataassagaanni atorneqarsinnaasoq. Suu. Taava tallilaarsinnaavoq uunga imaasakkalu. Taava sukkasuumik ujarsarniaraanni. Imaluunniit silarloriataassappat una allanngortissinnaavoq soorlu. Pilattuuteqarpoq apumik imaattorniaraanni. Soorlu klumpi, qanormita. Aap. Kipparissunut sananiaraanni apummik. Soorlu illuusanut sanarusukkaanni. Aap. Suu, tassa atortut sorparujussuusinnaapput. Poul Due, qujanarujussuaq taamatut snescooterertarnerup silarsuaanut eqqutilaarsinnaagatsigut, imaluunniit aneerutilaarsinnaagatsigut. Unnuk mannalu aallakaatitarput eqikkakannissagutsigu oqarsinnaannguatsiarpugut angalanissamik inniminniileruit eqqarsarluarna Naggueqatigiit inuit uperisaanni angaakkut silarsuaat Nunatta Isiginnaartitsisarfianut takusarsinnaavat aamma qamuteraalannik angalaleruit mianersorina. Aallakaatitassiaq qangattaq sineriammi illoqarfinni assigiinngitsuni aallakaatinneqartareerluni aqagu Nuummi qassimiit nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqartussaavoq. Illeq marlunngorpat toqqaannartumik aallakaatinneqarumaarpoq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut, unnussiorluarisi.